Saya salang berada thangnya kadena salang berada ini. Mencet pakai cepis kerja sebagai hasilnya. Tak sekam tu macam ni dah. Asal rutin ada. Ini bitanga. Kedua diabetes ya, tamam. Parjam tuku kejang. Sunset. Hello guys, welcome back to my new vlog. So ang ini mau thang fancy kan, Guwahati. Song harube. So dini mau thang kan, train thang kan. So actually train thang lagi sih mahal masa ya na. Faida saja. Bahasa apa juga. थांनायावनो 400 थाखा थांगोन भाराया आंहा बेवहाय माबालागि गुवाहाटिलागि 150 थाखासोआनो जागोन आरोना बेनो जोंनि गामिनि मन्दिर बाथौ मन्दिर माइरं फैदों दिनै आनजाद खामायदों माइरं टटेल 21 नामा दाबा दं ang dari masa station ni, sampai jauh parah, Guwahati station orang sih. Trend side ni footpath. So बिसोर बेफोरावनो थानानै जिबनखौ माबा खालामो आरोना फोथायो Guwahati station deh, so dalam panjang. Kurang बिनिफ्राय माबा थांनांगोन आरो 20 किल'मिटार बासजों थांनांगोन so सिगां एसे शपिं खालामलांसै ओमफ्राय थांसै so नायबाय था नोंथांमोना भिडिअखौ Delhi Mumbai metro station थांनाय नांगोन बर'नि माबा मोसानाय स्टेशन सिङाव बानायदों आरोना मोजां नांदों फांखाखौ नाय एसेबां गिदिर important लानो गोनां आंनि बेनोमोन so आंनि शपिं खालामनाया जाहां आरोना लास्ट कारपेट लानो so कारपेट लानोसै थांसै
बोरे बोरे खामा थां